Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم وَلَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ İnananlar, size oruç tutmak farz edilmiştir. Nasıl ki daha önceki insanlara farz edildiği gibi ki takvayı benimseyesiniz diye. Elhamdülillah. Hayatımızda tekrar Ramazan ayından geçmek bize nasip olmuştur. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir seferinde buyurdu ki eğer insanlar Ramazan'ın üstünlüğünü bilseydiler benim ümmetim bütün yıl boyunca Ramazan olsun diye temenni ederdi. Adamın birisi rica etti. Allah'ın Resulü Ramazan'ın üstünlüğü nedir? Şüphesiz cennet Ramazan için yılın başından sonuna kadar müzeyyen edilir, süslenir. Aynı şekilde başka bir rivayet vardır. Hz. Ebu Hureyre radıyallahu anh'dan rivayet edilmiştir. Beyan ediyor kendisi. Diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Dedi ki her kim Ramazan'ın orucunu iman durumunda ve kendisini muhasebe ederek o tuttuysa onun geçmiş günahları affedilecektir. Ve eğer bilseydiniz Ramazan'ın üstünlükleri nelerdir? Siz mutlaka temenni ederdiniz ki yıl boyunca Ramazan olsun. Onun için Ramazan'ın üstünlüğü yalnız ay günleriyle değil, yalnız belli bir zamana kadar yemekten, içmekten uzak durmakla değildir. Aksi yalnız bunun için yıl boyunca hazırlık yapılmaz. Cennet için hazırlık yapılmaz yalnız bunun için. Onun için Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem başka bir hadiste açık olarak beyan etti. Dedi ki iman durumunda oruç tutmak ve bir insanın kendisini muhasebe etmek ile oruç tutmak
Bu durumda Ramazan'ı geçirmekle böyle bir durum nasip olur. Bu durum böyle olursa ancak o zaman geçmiş günahlar affedilir. İnsan imanda ilerler. Kendi nefsini muhasebe eder. Kendi zaafına bakar. Kendi amellerine bakar. Kul hakkı ve Allah hakkını vermek konusunda muhasebe eder ve kendi amellerini Allah-u Teala'nın rızası uğruna yapmaya çalışır. Ancak o zaman günahları affedilir. Ve asıl gaye Ramazan'dan budur. Ramazan'ın oruçlarıyla. Allah-u Teala onu Kur'an-ı Kerim'de beyan etmiştir. Demin okuduğum ayet-i kerimede size oruç tutmak şu gayeyle farz kılınmıştır ki Ramazan ayı her sene şu gayeyle kurulmuştur ki siz takvayı benimseyersiniz diye. Ve takva şudur ki insan her iş Allah-u Teala'nın rızası için yapsın. Siz ancak o zaman oruçlardan istifade edebileceksiniz. Ve şeytanın saldırılarından korunabilirsiniz. Halis olarak Allah-u Teala'nın takvasını benimseyerek oruç tutarsanız o zaman Allah-u Teala'nın sığınmasına girmiş olursunuz. Ve insan Allah-u Teala'nın sığınmasına girince ancak şeytandan korunabilir. Yoksa şeytanın bir açık meydan okuması vardır. İnsanoğlu Allah-u Teala'nın sığınmasından uzaklaşırsa hemen şeytan ona saldırır ve yakalar. Onun için imanda ileri adım atmak ve nefsin muhasebesi ancak insanı Allah-u Teala'nın sığınmasına götürür. Ve bu da ancak bir insan takvadan yana olduğu zaman olabilir. İman durumu ve takva durumu ve onun ölçüsüne olmalı ve nasıl elde edilebilir? Bu konuda bize Allah-u Teala bu iş için görevlendirdiği bir zat bize anlatabilir. Bu da Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in gerçek hizmetçisi ve bu zamanın imamı vasıtasıyla bize nasip olabilir. Kendisine aleyhisselam Mesih Muhammed aleyhisselam'ı Allah-u Teala bu gaye için gönderdi. Ancak kendisidir ki imanı tekrar yeryüzüne getirerek kalplerde takva yaratmak ve yerleştirmek üsluplarını bize öğretti. Biz görüyoruz ki vaat edilen Mesih Aleyhisselam'ın kitapları değişik meclislerde kendisinin buyrukları değişik ölçülerle bu yöne bize yol göstermektedirler. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki her kim hadiste beyan edildiği gibi oruç iman durumunda oruç tuttuysa ve kendisini muhasebe ederek tuttuysa onun günahları affolunacaktır. Bu küçük bir şey değildir. Hz. Mesih Maud aleyhisselam bize anlattı. İman durumu olamaz. Ne zamana kadar ki Allah-u Teala'yı insan tanımasın. Buyurdu ki ağır merhale bizim kat edeceğimiz Allah-u Teala'yı tanımaktır. Allah'ı tanımak eğer eksik olursa bizim imanımız asla aydın olamaz, parlak olamaz. Biz Allah-u Teala'yı nasıl tanıyacağız?
Bu da Allah-u Teala'nın Rahim oluşu sıfatının tecellisi neticesinde olacaktır. Allah-u Teala'yı tanıyacağız Rahim oluşu vasıtasıyla. Allah-u Teala'nın Allah-u Teala ile öyle bir alaka kurmakla olacak ki Allah-u Teala'nın Rahim oluşu ve lütfu ve kudretinin sıfatları biz tecrübe edeceğiz bunları. Ve bunlar ne zaman tecrübe edilir? Ne zaman ki Allah-u Teala'nın ibadeti ve onunla olan alakanın olağanüstü belirtisi olursa. Buyurdu ki kendisi Allah-u Teala'nın Rahim oluşu ve kudret sıfatları insan tecrübe ederse ancak o zaman nefsani hislerden kurtulur. Ve nefsani hislerden imanın kabul edilişi, imanın zaafı ve neticesinde olur. Eğer imanın zaafı az kuvvetli olmazsa o zaman nefsani hisler ortaya çıkmaz. Dedi ki bu dünyanın kolaylıkları, bunun zenginlikleri, mal varlıkları vesaire insan ne kadar bunları seviyorsa o derecede ahiret nimetleri kendisinin hoşuna gitmiyor oluyor. Sözde insan diyor ki ben cenneti seviyorum, ahireti seviyorum. Fakat eğer o derecede onları seviyor ise o zaman onları elde etmek için aynı şekilde çaba lazım olur. Bu dünyadaki eşyaları elde etmek için çaba sarf ettiği gibi hatta bunlardan daha fazla olur. Onun için açık oldu ki Allah-u Teala'nın kudreti ve onun Rahim oluşu ve onun verdiği sözlere kesin inanç yoktur, iman yoktur. Ve bunu muhasebe etmek lazım. İhtiyaç vardır. Bu açıklamadan sonra ancak insan iyi bir şekilde anlayabilir ki bu küçük bir şey değildir. İman çok büyük bir şeydir. Çok büyük bir hedeftir ki bize nasip verilmiştir. Yalnız 30 günün oruçları, oruç tutmak için yahut Ramazan ayı için hazırlıklar yapılmaz. Onların önemi yoktur. Bu önem çoğalır. Ancak bütün bu çabalarımızın bu ayın antrenman neticesinde bütün yolu kapsadığı zaman Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem iki cümlede bizim önümüze bütün hayatımızın rehberliğini koymuştur. Nizamını önümüze koymuştur. Biz imanla oruç tutuyoruz. Onun için bizim bütün günahlar affedilecek. Çünkü Resulullah buyurmuştur. Hayır, bu yeterli değil. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki kendinizi muhasebe ederek oruç tutun. Bunun anlamı şudur ki kendi imanımızı bir ölçü üzerinde tutarak değerlendirmemiz lazım. O da Allah-u Teala ile olan alaka kurmak ölçüsüdür. Allah-u Teala'nın buyruklarına göre amel etmek ölçüsüdür. Onun için şuna bakmak lazım. Biz buna göre amel ediyor muyuz, etmiyor muyuz? İman durumu ve onu düzeltmenin yolunu beyan ederek vaat edilen Mesih ve İmam-ı Mehdi aleyhisselam bir yerde şöyle buyurmuştur. Asıl söz şudur ki Allah-u Teala iman iki çeşittir. Birisi öyle iman ki yalnız dile kadar sınırlıdır. Ve onun etkisi insanın amellerinde asla olmaz. Dile kadar iman vardır. İman belli olmaz.
İkincisi iman billah'ın durumu şudur ki ameli şehadetler olsun. Bu ikinci iman olmazsa ben diyemem ki bir insan Allah-u Teala'ya inanıyor. Ben bunu anlayamıyorum ki bir adamın birisi Allah-u Teala inanıyor olsun hem de günah etsin. Dünyanın büyük bir kısmı ilk çeşit inananlardandır. Ben biliyorum. O insanlar kabul ederler ki biz Allah'a inanıyoruz. Ancak ben görüyorum ki o böyle demekle birlikte dünyanın pisliklerine katlanmışlardır ve günah yapıyorlardır. Günah pisliğine katlanmışlardır. Diyor ki o nedir? İman billah'ın özelliklerini hazır ve nazır bilerek niye ortaya çıkmıyor? İnsan küçük bir derecedeki bir insanı dahi önde görerek onun eşyasını çalmaz. O zaman Allah-u Teala muhalefet etmek ve onun buyruklarına aykırı davranmak ve cesaret göstermek bu niyedir? Der ki ben onu kabul ediyorum, onun var olduğunu. Ben ona inanıyorum. Diyor ki ben kabul ediyorum Mesih Muhammed Aleyhisselam diyor. Dünyanın çoğu vardır. Sözle kabul ediyorlar ki biz Allah'a inanıyoruz. Birisi Parmeşer diyor, birisi ona God diyor, birisi başka bir isim koyuyor. Fakat ameli olarak onların bu iman imtihan edildiği zaman ve bakıldığı zaman dememiz lazım oluyor ki bu yalnız bir iddiadır. Onunla birlikte ameli şehadet yoktur. Dedi ki insanın fıtratında bu vardır. Hangi şeye inanırsa onun zararından korunmak ister ve faydasını elde etmek ister. Bakınız sankiya bir zehirdir. Ve insan onu biliyorsa onun zerresi bile helak etmek için yeterlidir. Asla onu yemeye cesaret edemeyecektir. Onun için ki biliyor ki onu yemek helak olmak demektir. O zaman niye Allah-u Teala'ya inanarak o neticeleri çıkarmıyor ki iman billah'ın neticeleridir onlar. Onları niye ortaya koymuyor? Eğer senkiye kadar Allah'a iman olursa onun hisleri ve coşkularına ölüm varid olur. Fakat değil. Demek lazımdır ki yalnız sözdür ağız ile söylenen. İman yakin durumuna girmemiştir. Bu nefsin aldatmasıdır. İman olursa yakini kamil olmalı. Yakin durumuna girmeliydi. Yakin rengi yoktur. Onun için dedi ki bu insan kendi nefsini aldatır ve ondan aldanır. Ben Allah'a inanıyorum der. Onun için diyor ki insanın ilk görevi budur ki bu imanını düzeltsin. Allah'a olan imanını düzeltsin. Yani kendi amelleriyle ispat etsin ki onun hiçbir işi yapmasın ki Allah-u Teala'nın şanına ve onun buyruklarına aykırı olsun. Öyle bir iş yapmasın. İşte bir müminin muhasebe yolu budur Ramazan ayında. Belli bir çevre olur. İbadete ve hayıra diğerlere bakarak insanın dikkati çekilmiş olur. Böyle bir çevrede, böyle bir durumda ibadet ve hayıra dikkat ederek, kendi amellerine dikkat ederek bizim kendi Rabbimizin önüne eğilerek geçmiş günahlarımızı dilemeliyiz. Günahlarımız konusunda ve bu Ramazan'ı gelecek için müstakil bir hale getirmeliyiz hayata ve bunda günahlar affedilirse, cennet kapıları açılırsa daha sonra çaba sarf etmemiz lazım ki daima açık kalsın. Ve Ramazan'ın feyizlerinden istifade etmek için aciz olarak, kibarlı olarak Allah-u Teala'nın önünde eğilerek çaba sarf etmemiz lazım ki bu feyiz bulmaya devam edelim ve Allah-u Teala oruçların hangi gayesini önümüze koyduysa yani takva elde edilsin.
onun dahi ölçülerini dahi yüksek ölçülerine ulaşmaya çalışalım. Takvada ileri adım atmak için Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bize değişik yollarla bize nasihat etmiştir. O konuda da ben bazı sözler söyleyeceğim kendisiyle alakalı olarak. İnsanın iman durumu dahi ilerler. Ne zaman ki takvada ileri adım atılırsa. Onun için daha önce de zikredildiği gibi Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Dedi ki iman durumu ve muhasebe ederek Ramazan'ı geçirin. Bunun anlamı şudur ki takvada ileri adım atarak kendi durumlarınızı Allah-u Teala'nın rızasına tabi kılarak bu günleri geçirin. Eğer bundan başarılı bir şekilde geçerseniz ancak o zaman takva hayatınızın müstakil bir parçası haline gelecektir. Kendi ameli durumlarınızı insan yalnız Ramazan'da düzeltmeyecek. Aksine bu feyiz cari bir feyiz olacaktır. Vaat edilen Mesih Aleyhisselam buna dikkatimizi çekerek buyurdu ki Kur'an ve İslamiyet'in talimatının gayesi ancak takva yaratmaktır. Yaratmak idi. Biz bugün onu görmüyoruz. Oruç tutarlar, namaz kılarlar insanlar. Fakat takvadan boş oluşundan dolayı aynı namaz ve oruçlar onları günahkar haline getirirler. Bu İslamiyet adı altında bugünlerde biz görüyoruz. Terörizm vardır. Masum insanların kanı akıtılıyor. Bu şu sebepten dolayıdır ki takva yoktur. 2 gün önce her gün mutlaka bir şeyler yaşanıyor Müslümanlar tarafından. 2 gün önce Afganistan'da dahi zalimane bir şekilde 100'e yakın insanlar öldürüldü. Bu insanlara Ramazan bir fayda verecek mi? Bunlar Ramazan'ın üstünlüğünden feyiz bulan olacaklardır mı? Hayır. Kesinlikle değil. Çünkü Allah-u Teala'nın buyruklarına karşı muhalif davranan kimselerdir. Allah-u Teala'nın buyruklarından uzaklaşan kimselerdir. Takvadan uzaktırlar bunlar. Ve Kur'an-ı Kerim'in talimatına göre Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam buyurmuştur. Ve demiştir ki takva olmadan namazlar dahi faydasızdır. Ve cehennemin kilididir. Onun anahtarıdır. Ona götürendir. Onun için bu insanlara Ramazan nasıl fayda verebilir? Bunlar takvadan boşturlar. Onlar Allah-u Teala ve Resulü'nün adı altında zulüm ederler. Onlar asla Ramazan'dan feyiz bulan olamazlar. Aksine Allah-u Teala'nın yakalanmasına girenlerdir. Cezasına girenlerdir. Onun için bu zulüm ve barbarlık olaylarını biz görüyoruz ve dinliyoruz, duyuyoruz. O zaman bizim Ahmedilerin eskisinden daha fazla istiğfar eyleyerek Allah-u Teala'nı hamd ederek bu zalim insanlardan bizi ayırdı ve Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a inanmamızı bize nasip etti. Bundan dolayı Allah-u Teala hamd ederek amellerimizi muhasebe etmeliyiz. Kendi imanımızı kuvvetlendirmeye çalışmalıyız. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Allah-u Teala'ya şükretmemiz lazım ki bize öyle yollar gösterdi ki Allah-u Teala ile birleştiren yollardır onlar. Mesih Muhammed Aleyhisselam şöyle buyurdu. İmanın kökü takva ve taharettir. Temiz olmaktır.
Dedi ki iman bundan başlar ve bununla sulanır ve nefsani hisler yok olur. Kendi buyruğundan bu konu daha da açıldı ki iman takva olmadan olamaz. Yalnız bu kadara kalmayıp ki imanın kökü takvadır. Aksine imanı korumak ve onu yetiştirmek takva olmadan olamaz. Takva olursa o zaman ameller iyi olacak ve ameller iyi olursa ve Allah-u Teala'nın rızasına doğru olursa imanda ilerleme olacaktır. Bundan şu dahi belli oldu ki Ramazan'ın üstünlüğünün meyveleri dahi takvada ileri adım atmadan insanın eline geçemez. Takva ilerlerse iman o zaman ilerleyecektir. Muhasebeye doğru dikkat olacaktır. Ve muhasebeye doğru dikkat olursa insan kendisini muhasebe ederse o zaman nefsani hisler dahi yok olacaktır. Daha önce de zikredildiği gibi nefsani hislerin yok olması Allah-u Teala'nın buyruklarına göre amel ederek ona yaklaştırır insanı. Asıl takvayı beyan ederek, onun gerçeğini beyan ederek Mesih Muhammed Aleyhisselam şöyle diyor ve diyor ki asıl takva ki insan onunla temizlenir ve yıkanır ve peygamberler onun için gelirler. O dünyada kalmamıştır, dünyadan kalkmıştır. Belki birisi kadafla zakkahanın müstahakı olacaktır. Temizlik ve taharet iyi şeydir. İnsan pak ve mutahhir olursa melekler kendisiyle tokalaşırlar. İnsanlarda bunun değeri kalmamıştır. Yoksa onların lezzetleri helal yollarla kendilerine nasip olur. Eğer takvanın değeri olursa insanlarda ne kadar dünyadaki lezzetler varsa onlar dahi helal yollarla nasip olur. Haram yollarla, caiz olmayan yollarla değil. Hırsızlık yapar ki malı ele geçirsin. Eğer sabrederse Allah-u Teala ona başka yollarla zengin yapar. Aynı şekilde zina yapar. Eğer sabrederse Allah-u Teala onun arzusunu başka yollarla tamamlar. Ki Allah-u Teala'nın rızası dahi birlikte olur. Diyor ki hadiste vardır. Hiçbir hırsızlık yapmaz. Fakat öyle bir durumda ki o mümin olmaz. Ve hiçbir zina yapmaz. Fakat şöyle bir durumda ki o mümin olmaz. İman durumu yok olunca ancak bu gibi işler yapılır. Diyor ki nasıl bir keçinin başında bir arslan olursa keçi otu dahi yiyemez. Yani bir keçi kadar imanlı yok mu insanların? Aynı mecliste zikrediyordu. Mesih Muhammed Aleyhisselam dedi ki hadiste vardır ki bir hırsızlık yapmaz mümin olarak. Bu doğru bir şeydir. Keçinin başında bir arslan olursa helal yemeği dahi unutur. Başka birisinin tarlasına gideceğine. Aynı şekilde Allah-u Teala'nın korkusu olursa mümkün değil ki günah yapsın. Diyor ki asıl kök takvadır. Her kime bu nasip olursa her şeyi elde edebilir. Bu olmadan mümkün değil ki insan segair ve kebairden, büyük günahlardan ve küçük günahlardan korunsun. İnsani hükümetlerin buyrukları günahlardan insanı koruyamaz. Yöneticiler insanlığıyla birlikte dolaşmazlar ki insan korksun onlardan. İnsan kendisini tek başına zannederek günah yapar. Yoksa asla yapamaz. Ve kendisini tek başına zannettiği zaman ateist olur. Ben tek başına benim, yalnızım. Allah beni görmüyor. Demek ki o zaman ateist olur. Ve zannetmez ki Allah-u Teala benimle birliktedir, o beni görür. Yoksa böyle zannetseydi asla günah yapamazdı. Takva ile her şey vardır.
takvaya sınırlıdır. Kur'an-ı Kerim başlangıç bununla yapmıştır. İyyâke nâbudu ve iyyâke nestaîn'den murad ancak takvadır. İnsan eğer amel ederse korku ile cesaret edemez. Ki onu kendisine isnat etsin. Ve Allah-u Teala'nın yardımı zanneder onun. Ve gelecek için ondan yardım diler. İyyâke nâbudu insan der. Senin ibadetini yapıyoruz ancak. İnsan kendisi ibadet ediyor, amel ediyor. Fakat onu kendisine isnat etmez. Halbuki amel ediyor oluyor. İyyâke nestaîn diyor. Yani bu ibadet ancak senin yardımın neticesinde olmaktadır. Sen güç veriyorsun ancak ibadet ediyorum. Yoksa ben ibadet dahi yapamam. Ve gelecek için dahi yardım diler. Gelecekte Allah-u Teala güç versin ki ibadet yapabilelim. İşte ölçü budur. Takvanın ölçüsü. Sonra dedi ki ikinci durumda dahi Hudallil Muttakin başlamış. İkinci sure Hudallil Muttakin'den başlıyor. Diyor ki namaz, oruç, zekat vesaire kabul edilir. Ne zaman ki insan muttaki olursa ancak o zaman kabul edilir bunlar. Yani takva olursa bunlar kabul edilir. Takva yoksa bunlar dahi kabul edilmeye değer değildir. Diyor ki o zaman Allah bütün günahı çeken şeyleri yok eder. Yani günaha teşvik eden ne varsa eğer takva kamil olursa bütün onlar günaha çeken, günaha götüren, günaha da çağıran bütün onları Allah-u Teala yok eder. Diyor ki karıya muhtaç olursa karı verir kendisine. İlaca muhtaç olursa ilaç verir. Hangi şeye muhtaç olursa onu verir. Böyle bir yerden ona rızık verir ki insan bilemez. Başka bir ayet-i kerime vardır Kur'an-ı Kerim'de. İnnellezine kâlû rabbunallâhu thumme istakâmû tetenezzalu aleyhimul melâiketu allâ tehâfû ve lâ tahzanû. Diyor ki bundan murad dahi muttakidir. Yani dediler ki Allah Rabbimizdir ve ondan sonra mustakil olarak bu inanç üzerine bağlı kaldılar. Bizim Rabbimiz odur. Bütün ihtiyaçlarımızı gideren ancak odur. Bizi yetiştiren ancak odur. Bunların bu gibi insanlar üzerinde melekler inecektir ve diyeceklerdir der ki korkmayınız. Ve geçmiş amelleriniz konusunda da korkmayınız. Çünkü şimdi siz takva sahibi oldunuz. Diyor ki bundan murad dahi muttakidir. Summastakâmû. Onlar üzerinde depremler oldu, belalar oldu, kasırgalar koptu üzerine. Fakat ona verdiği sözlerden geri dönmediler. Allah-u Teala'ya söz verdiler. Sabit kalmak. Bu değil ki her yıl Ramazan gelecek o zaman amel edeceğiz ve takvayı benimseyeceğiz ve bir ayda cennet kapıları açılacak. İstikamet şarttır. Diyor ki daha sonra Allah-u Teala der ki onlar böyle yaptıkları zaman ve sıdık ve vefa gösterdikleri zaman ecirleri şu oldu ki tatanazzalu aleyhimul malaika. Yani melekler üzerine iner ve dediler ki üzülme, gam yeme. Allah-u Teala seni mütevellin Allah'tır. Ve abşiru bil cenneti lati kuntum tuvadun. Ve müjde verdi ki memnun olun. Bu cennetten murad dünyanın cennetidir. Gelecek cihanın cenneti değil. Allah-u Teala müjde veriyor. Takvadan yana olanlara bu cenneti müjde veriyor. Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de diyor ki وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ cennatan. Sonra diyor ki nahnu awliyâkum fil hayâti dünya ve fil âhire. Dünya ve ahirette biz sizin veli ve mütekeffil biziz.
Onun için Allah-u Teala günahları affeder. Mustakil mizaçla hayırdan yana olanların günahlarını affeder. Sonra yalnız bu kadarla kalmayıp onlara dünyanın nimetlerini dahi verir. Ve ahirette dahi onların velisi ve mütekeffilleri olur. Ne kadar şanslıdırlar. Aramızdan öyle insanlar ki Ramazan'da kendi durumlarını değiştirerek, mustakil olarak Allah-u Teala'nın buyruklarına göre kendi hayatlarını geçirenlerdir onlar. Ve çaba sarf edenlerdir ki böyle hayat geçirelim. Takva ve istikameti benimsemek konusunda Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam daha sonra şöyle der. Başlangıçta doğru bir Müslüman sabır etmeli. Başlangıçta sabır etmesi lazım. Sahabelara dahi öyle zamanlar geldi üzerine ki onları yaprak yiyerek idare ettiler. Bazen bir yemek parçası dahi ellerine geçmiyordu. Bir insan başkasına hayır yapamaz. Allah-u Teala hayır yapmadıkça insan takvayı benimsediği zaman Allah-u Teala kendisi için kapı açar. Men yettakillaha yec'allahu mahracan. Ve yerzuku min haysu la yahtasib. Yüce Allah tam olarak inanın diyor. Bu ayetin meali şöyledir. İki parça vardır bu ayetin. Her kim takvayı benimserse Allah-u Teala'nın takvasını Allah-u Teala kendisi için bir yol çıkaracaktır. Ve ona yerzuku min haysu la yahtasib. Öyle yerden ona rızık verecek ki o rızık kendisi zihnine dahi gelmiyor oluyor. Diyor ki Allah-u Teala tam olarak inanın. Her şey size nasip olacak. İstikamet gereklidir. Peygamberlerin ne kadar derece ellerine geçtiyse istikamet neticesinde onların eline geçti. Yalnız kuru namaz ve oruçlarla ne olabilir? Namaz kıldık Ramazan'da, oruç tuttuk, bununla bir şey olmaz. Mustakil olursa her şey elinize geçecek. Mustakil bir şekilde bu ibadetler yapılırsa. Allah Teala bizi muttaki yapmak ister ki onun hesapsız nimetlerin kapısı bize açılsın. Ve Ramazan'da özellikle kendi lütufların kapılarını takvayı benimseyenler için açar o. Muttaki olmak için yalnız kötülükleri terk etmekle kalmayıp aksine hayırları dahi benimsemeliyiz. Onun detaylarını beyan ederek Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bir yerde şöyle diyor. Muttaki olmak için gereklidir ki zina, hırsızlık, hakları yemek, gösteriş, kibir ve cimrilik konusunda bunlardan perhiz ederek buna mukabil güzel ahlaklar konusunda ileri adım atsın. Ne kadar pis ahlak varsa ondan korunsun ve güzel ahlaklarda ileri adım atsın. Bu gerekli şarttır. Dedi ki insanlara güzel ahlak, dert artı ortağı olmak, Allah-u Teala ile güzel vefa, bunlar gereklidir. Hizmetlerinin makamı Mahmud benimsesin, öyle hizmet yapsın ki Allah-u Teala onları methetsin. Methedilmeye değer olsun, olağanüstü olsun. Takva ancak kendisine o zaman nasip olur. Bir nefis olarak diğer insanlara hayır yapsın, gayesiz olarak. Kul hakkı ve Allah Teala'nın hakkını da öyle yüce bir şekilde, öyle yüce dereceli olsun ki methedilmeye değer olsun. Dedi ki bunlar vasıtasıyla insan ileri adım atar. Ve bu iş yapanları her kim bütün bunlar bir insanda birleşirse ancak onlar takva sahibi olurlar. Yani bir ihlak tek başına birisinde olursa ona muttaki demeyeceğiz.
hepsi bütün ahlak vasıfları kendisinde olmadıkça kendisine takva demeyeceğiz. Bunlar için Allah-u Teala la khofun aleyhim ve lahum yahzanun buyurmuştur. Bundan sonra Allah-u Teala kendileri mütevelli olur. Başka ne gerek? Ve huve yetevella salihin buyurmuştur Allah-u Teala. Hadis-i şerifte vardır. Allah-u Teala onların eli olur ki onunla yakalarlar. Onların gözü olur ki onlarla görürler. Kulakları olur ki onunla duyarlar. Ayakları olur ki onunla yürürler. Ve başka bir hadiste vardır. Her kim benim velime düşman olursa ben ona derim ki bana karşı çıkma için hazır ol. Bir hadis vardır. Her kim Allah-u Teala'nın velisine düşman olursa Allah-u Teala nasıl bir arslandan onun yavrusunu elde etmeye çalışırsa, ona nasıl saldırıyorsa Allah da aynı şekilde diyor ki ben geliyorum. Takvayı izah ederek Mesih Muhammed Aleyhisselam beyan ediyor. Allah-u Teala bize emir vermiştir. Allah-u Teala ancak budur ki takva sahası boştur. Takva olmalı. Kılıcı ele geçirmeyiniz. Bu haramdır. Eğer takva yapan olursanız bütün dünya sizinle birlikte olacaktır. Onun için takvayı benim yaratın. İçki içenler yahut dinlerinde içki içmek büyük cüzüvdür. Onların takvayla alakaları olamaz. Onlar iyi ile savaş yapan kimselerdir. Onun için Allah-u Teala bizim cemaatimize bir şanslı cemaat yaparsa, onlara güç verirse, onlar kötülüklerden savaş edenler olsunlar ve takva taharet sahasında ileri adım atsınlar. En büyük başarı da budur. Bundan daha etkili başka bir şey yoktur. Bütün dünyanın dinlerine bakın. Asıl gaye takva yoktur orada. Ve dünya evet, ilah haline getirilmiştir. Asıl Allah gizlenmiştir ve asıl Allah küçük düşürülür. Fakat Allah-u Teala der ki inansın ve dünya onu tanısın. Dünyayı ilah zannedenler mütevekkil olamazlar. Sonra nasihat ederek diyor ki benim biyetime girerek diyorlar ki Allah-u Teala'nın cezasından korunsunlar diyorlar. Onlar hata ediyorlar. Onların nefisleri kendilerini aldatmıştır. Bakınız, bir doktor bir hastaya ilaç vermek isterse, ilaç içmezse şifayı beklemek abest olur. Onun için temizleyiniz kendinizi ve takvayı benimseyiniz. Allah-u Teala'dan gazabından koruyan odur. Allah-u Teala eğilenlere merhamet eder. Eğer böyle olmazsa dünyada zulüm, karanlık olurdu her tarafta. İnsan muttaki olunca Allah-u Teala onun ve onun yabancı arasında furkan yaratır. Diyor ki bizim cemaatimizin korkması lazım. Eğer bir insanda takva olursa Allah-u Teala'nın buyurduğu gibi o korunacaktır ancak. Bu silsileyi Allah-u Teala takva için yaratmıştır. Çünkü takva sahası bomboştur. Onun için başka bir Ramazan'ın bizim hayatımıza gelmesi ve Allah-u Teala'nın demesi, Ramazan şu gaye için gelir ki takvayı benimseyin. Ve Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a şöyle demesi ki bu cemaati Allah-u Teala takva için yaratmıştır. Bunlar bizim üzerimizde büyük sorumluluk taşıtır bize. Daima durumlarımıza muhasebe etmemiz lazım. Ve Allah-u Teala lütuf günlerini çıkarmıştır. Bu günlerde öyle değişiklik yapalım ve çaba sarf edelim ki takvayı benimseyelim. Ve onu o kadar ilerletmeye çalışalım ki Allah-u Teala onu bizden istiyor. Sonra Ramazan'a sınırlı kalmayalım. Hayatımızın parçası haline getirsin. Allah-u Teala onu bize nasip eylesin. Amin. Namazdan sonra ben bir gayb cenaze kıldıracağım. Mukarrem Haca Ahmed Hüseyin Derviş Kadiyan'ın cenazesidir. Muhammed Hüseyin'in oğluydu. 31 Mayıs günü 2017 günü 92 yaşında vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. 1926 senesinde Kadiyan'a yakın Sihvan köyünde doğdu. Onun dedesi Hazreti Miya İmamdin ve onun iki kardeşi Miya Nizamdin ve Miya Khairdin Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın eshablarından idiler.
onun çocukluğu, Hacı Ahmed Hüseyin'in çocukluğu fakirlik içinde geçti. 9 yaşında ailesiyle birlikte Kadiyan'a geldi ve durumdan dolayı tahsil göremedi. Çocuklukta tahsil görmek çok istiyordu. Kendi çabasıyla Kur'an-ı Kerim okudu. Daha sonra Kadiyan'da Müslim Maud radıyallahu anh'ın meclislerine oturdu ve oradan kendi bilgisini çok çoğalttı. Ülke ikiye ayrıldığı zaman Hz. Müslim Maud'un isteğine göre kendi anne babasından istişare ederek Kadiyan'da kaldı ve derviş oldu. Öyle bir zamanda geldi ki cemaat dervişlere para verdi, para yoktu. Gelir çok sınırlıydı. O zaman dervişlere denildi ki dışarı giderek para kazanın. O da terzilik biliyordu. 1953 seneden 62'ye kadar Güney Hindistan'da ikamet etti ve kendi masrafını çıkardı. Sonra tekrar Kadiyan'a geri döndü. Ve Sadr Encümen Ahmediye'nin değişik bürolarında hizmet etmek nasip oldu kendisine. 1989 senesinde emekliye ayrıldı ve cemaat hizmetleriyle birlikte Kadiyan'da Mübarek Camii'nin kapısının önünde bir dükkan açtı. Terzilik dükkanı. Teheccüdü kaçırmayan, namaz kılan, güzel ahlak vasıflara sahip olan bir kimseydi. 2005 senesinde İngiltere Jalsası'na dahi katılmak nasip oldu kendisine. İkinci halife radıyallahu anh'dan başlayarak 5. halife kadar 4 halifeyi gördü. Daima kendi işini kendisi yapardı. Evladına daima hilafete bağlı kalmalarını tavsiye ederdi. İlk olarak akrabalarında evlendi ve cemaatin emri vardı. Kadınlar Pakistan'a gönderilsin. Onun için 1946 senesinde evlendi. Karısını Pakistan'a gönderdi. Daha sonra onun annesi gayri Ahmedi idi. Ve yardımlaşma yoktu. Onun için alakası bitti. 1953 senesinde ikinci evlilik yaptı. Hyderabad Dakkan'da bir bayan ile. 4 kızı ve bir oğlu vardır ondan. Oğlu Haca Beşir Ahmet Talimul İslam Kadiyan Talimul İslam Lisesi'nin müdürüdür ve onun bir kızı Selime Kamer Nasir Ahmed Kamer Additional Vakil İşaat'ın karısıdır. Aynı şekilde başka bir damadı dahi Fiz Bhatti Kadiyan'da cemaate hizmet etmektedir. Nasir Kamer Bey'in karısı yazıyor, onun kızı birçok iyiliğe sahibiydi. Dua eden, mizacı sadı, hilafete aşık, çok iyi, uysal bir kimseydi. Diyor ki ben evlendikten sonra Rab'a gittiğim zaman bana dedi ki ben üzgündüm. Dedi ki üzgün olmana gerek yok. Sen çok şanslısın. Her cuma günü Amirul Mu'minin hutbesini direkt olarak hazır olarak dinleyeceksin. Canlı olarak. Camiye çok dikkat vardı. Her namazı için camiye gideyim diyordu. Birkaç gün önce felce uğradı. Camiye gidemiyordu. Daima dua ederdi. İnsanlar derdi ki dua edin. Allah-u Teala benim bacaklarıma güç versin ki ben camiye gidebileyim ancak. Ve birçok iyiliğe sahibiydi. Allah-u Teala derecelerini yükseltsin. Fakirliğe rağmen, darlığa rağmen kızlarına dahi tahsil verdi. Okuttu ve hepsi mezun oldular. Onun oğlu dahi M.A. yaptı, B.Ed yaptı. Bu diplomaları elde etti. B.Sc, B.Ed ve M.A. yaptı. Söylediğim gibi ve şimdi Talim-i İslam Lisesi'nin müdürüdür. Allah Teala onun evladına ve evladına dahi hilafete bağlı kalmaları nasip eylesin. Ve yaptığı fedakarlıklar gelecek için dahi onun evladı nesiller onu hatırında tutsun ve vefalı cemaatle vefalı kalmaları kendilerine nasip olsun. Amin.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.